I tērā terenga o te pāmu kūmara. Kia ora, ko Tai ahau. He maha ngā mea ka tutuki i muri i tērā raumati. Mōhio koutou ki tōku nan me tōna hononga ki te whenua? Mīharo. Hika mā! He maha ngā piki me ngā heke nā ngā mahi tūkino a Grace rāua ko Paora Patero. Ēnei whenua ehara mō te hoko. Tata tonu au, he koha. Māuiui ana a Nan. Māuiui ana ngā tupu. Whaea! Mā! Whaea! Me aha rā tātou? Ko te hoko a Māmā i te pāmu. Kei te pai, Tai. Māku koe e tiaki. Kia tere Nīkau! Taku mōhio, kāre he mea māia ake i a koe. Me whakapono koe ki a koe. Koro! Te mea nui kē i tēnei wā, kia piri tata koe ki a Nan. Hei tā Koro me Tahu. Tūturu whakamaua kia tina, tina, haumi e ui e tāiki. Ko tine. Ai! Ka riro i au tērā whenua! Waimarie ana mātou i pai i te mutunga, ā, hei tāku, ka tino rawe rawa atu tēnei raumati. Pai e te whānau, kia pai ngā hararei. Pai ngā hararei tamariki. Ko ngā rā whakatā. Anei a Nico. Kua nuku mai ia rāua ko Māmā ki tō māmā whare ko Nan. He pōrangi tonu ia. E hīkaka ana a Maia kua uru ahau ki te kapa haka. Ka tau kē. Oh, ka rawe hoki e hoa ma. Oh, ae ki a koutou hoki, kia pai ngā rā whakatā. Hey Nico! Huro te hararei ko ai kei te hiamo! Amaia, kei hea tae? Kei hea rānei, kei te taha pea o ngā tamariki rongonui o te kapa haka. O me tere ia, he kaupapa whakamīharo tā Nan. Kei konei, kei konei au. Puritia mai tēnei. Ko au hei kaitātaki wahine. Ka mutu pea, kāre au i tumeke. Hoi anō, he rawe nē? Ka mutu, kei te pirangi a Becky mā kia noho tahi mātou i ngā hararei. Ka rawe nē? Wana nei! Oh, he maha ngā mahi whakaoti māku. Kāti. Aha! Anei kē. Kore kitea tētahi paku aha i roto i tō motoka kino e Paora. Kei te tika rānei kia inu kawhe anō koe? Kua tata oti au te whakarite i taku kaupapa whakahirahira. He aha koe e kai nei i tenei wa tonu? Me whakatau koe i tō wairua tuahine, ānei hoki tāu. Kāti, kei hea Taua ana. Kia tūmatanau mai koe, Paora. Kia rite. Nā reira, kāore koe te pīrangi i tō hamupeka? Kua tino ora taku kiri i te haupuangiangi o te tuawhenua. Heoi anō, kua tino ora ake taku kiri i tēnei nā. One ātanga. Nā, kāre anō au kia utua mō tēnei pōhi. Nā reira, kia tere ki te tuku karere mai e hoa mā. Ka rawe. Pukare! Mahue to tiki mai i au! Ka koa ahau e hoa puriri, e hoa puriri, E hoa pūriri, takawiriwiri, o Raupuriri. Ka koa ahau e hoa pū, kia tatau. Taihoa ake koutou inu ai. Anei, ko tae mai, ko tae mai. Tau ake. Ko te mea whakamiharo tēnei a Nan. Te mea i kōrero mai rā koe. Ehara māu anake, Tom. He, taihoa, taihoa, he aha tō karo? He aha māku? Oh, me mutu tō komekome, kua hora ngā kai. He aha? Kei hea Nan? Dan, kei te tinihanga koe! Anei, anei! Haere! Haere, tiki anei, tiki anei! Man, kati tō tinihanga! He aha koutou e tīwaha nei? Ka, ka, hei aha māku tēnei kēmu? Torerua kai te au! Nan. Paora, whakarongo. Kei tō kaha tupua te ora, te mate rānei. Nō reira, kia tika te mahi. Kia ora. Tēnā koe, oh, bonjour, oh, aha, ko Pierre, tōku ingoa, nō te tari rēhita o te kura ahau, ā, ko koe te whaea o Nico raua ko Tai? Ah, āe, āe, ko ahau tonu. Ka tau kē. Ko te pūtea tautoko nā Te Māngai Pāho. Ko te reo te take.